Acha, etu Hindi para ekta message dia ase. Etu ekta najania manu la notun number call ahibo koise. To etu apni ke hutibo, apni uthaise bole to apni corona time te ki laga vaccine lagaise koi kene hutibo koise. Duita hutibo koise. To ekta vaccine laga naam koa ase aru dusra laga naam bi koa ase vaccine. To etu ki lagaise koi kene hutibo koise vaccine. Hoile bi eku reply bi nadibi aru tai para etu button dababi, apni la mobile te etu dababi koile bi etu khan eku nadababi koa ase. Dabai dise koile to apni laga Aadhaar card laga link khan, apni la documents laga etu sob procedure tu sob takhan tu hoile tu etu hoile tu capture kuri lobo koa ase. Aru apni laga bank account tu pura khali kuri dibo enia koa ase. Etu para enika najania manu la call ahi kene etu vaccine laga huti kene enika call ahile bi nauthabi de koine enika koi di ase de.